Atteindre le mythique cap de Bonne-Espérance, c'est s'offrir une rencontre spectaculaire avec les éléments à la pointe sud-ouest du continent africain. Lorsque nous progressons le long de cette péninsule spectaculaire façonnée par des millions d'années d'érosion géologique de ces grès anciens, nous ressentons immédiatement le frisson des grands explorateurs. Pour absorber pleinement la géographie unique de cette région, nous prenons de la hauteur le long de la corniche de Boyers Drive. La route nous conduit ensuite à Simonstone, une charmante cité côtière imprégnée d'histoire et d'architecture coloniale britannique. À l'est de la péninsule, le paysage change subtilement. Un ruban de sable clair apparaît entre d'immenses blocs de granit formés il y a 540 millions d'années. Nous entrons dans la réserve de Boulders Beach, aujourd'hui intégrée au parc national. Ces chaos rocheux ne sont pas de simples curiosités géologiques, ils créent un microclimat protégé du vent et des vagues, idéal pour l'installation d'une colonie d'African Penguins. Avançons sur les passerelles sur pilotis à hauteur d'oiseau. Devant nous, près de 3000 pingouins africains vivent, nichent, se querellent et élèvent leurs petits. Cette colonie est d'autant plus remarquable qu'elle est née à la fin du XXe siècle de seulement 2 couples. À cette époque, l'espèce avait déjà perdu près de 90% de ses effectifs par rapport aux estimations de 1910, victime de la surpêche, de la pollution, mais aussi de la dégradation des habitats. Je prends des tournants, je me tourmente. Je fais des pas sans y penser. Les démons m'invitent à danser. Une chorégraphie de comptoir sur un tango de désespoir. Belle mise à mort. Si tu voulais passer ce soir, mon cœur battrait peut-être encore. Plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je te vois, plus je te vois, plus je te vois, plus je te vois, plus je me noie, je me noie, je me noie. Je suis une femme à la mer. Plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je crois, plus je crois, plus je crois qu'on est tout seul avec soi, avec soi, avec soi, même si on n'en a pas l'air. Deux âmes seules feront peut-être, deux âmes sœurs pourront renaître, deux âmes seules valent mieux qu'une. Je plonge dans tes yeux sans rancune. Plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je te vois, plus je te vois, plus je te vois, plus je te vois, plus je me noie, je me noie, je me noie. Je suis une femme à la mer. Plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je bois, plus je crois, plus je crois, plus je crois qu'on est tout seul avec soi, avec soi, avec soi, même si on n'en a pas l'air. Laissant derrière nous l'anse abritée de Boulders Beach, nous reprenons notre route vers le sud en direction du bout de la péninsule. La route côtière s'accroche aux falaises, offrant une succession de panoramas spectaculaires à couper le souffle. Nous traversons Murdoch Valley, puis Millers Point, où l'océan Indien déploie toute sa palette de couleurs. Puis la route s'écarte doucement du rivage pour s'enfoncer dans les terres intérieures de la péninsule. Le paysage se transforme, dominé par une végétation de fines bosses plus dense et des escarpements rocheux. Nous entrons alors sur le territoire d'une espèce emblématique et particulièrement surveillée de la région, le babouin chacma du Sud. La route côtière s'élance ensuite vers la façade ouest de la péninsule, là où l'océan Atlantique reprend ses droits avec une fougue spectaculaire. En quittant les zones habitées, le paysage s'épure pour ne laisser place qu'à une nature monumentale. Les falaises abruptes de granit sculpté plongent
de manière vertigineuse dans les eaux d'un bleu turquoise étincelant, coiffé par une végétation rase qui s'accroche héroïquement à la roche. La péninsule se donne une dernière fois à voir depuis l'une des routes côtières les plus spectaculaires au monde. Chapman's Peak Drive s'étire sur près de 9 km de pur émerveillement, suspendu dans un équilibre grandiose entre le ciel et l'océan Atlantique. Creusé à flanc de falaise, s'élevant parfois à plus de 180 mètres au-dessus des vagues tumultueuses, cette œuvre d'ingénierie épouse les reliefs tourmentés du massif de la Table avec une précision presque chirurgicale. Nous atteignons ensuite Hood Bay, port de pêche animé au pied de montagnes abruptes. Ici, le mélange des paysages côtiers et de montagnes crée un microclimat idéal pour la biodiversité et les activités humaines. La promenade sur les quais du port de Hood Bay s'impose comme le prolongement naturel de notre immersion littorale. Cet ancien abri de marins, niché dans un amphithéâtre montagneux grandiose où les parois de grès et de granit grimpent à l'assaut des nuages, crée un contraste saisissant avec les eaux calmes de la baie. Mais la véritable magie de Hood Bay réside dans sa faune marine, particulièrement familière et opportuniste. En longeant les pontons de béton, le voyageur se retrouve nez à nez avec les mascottes incontestées des lieux, les otaries à fourrure du Cap. Habitués à la présence humaine et profitant des restes de poissons offerts par les marins, plusieurs de ces colosses n'hésitent pas à hisser leur corps massif et fuselé directement sur le quai. Likez et abonnez-vous ou retrouvez tous nos articles sur voyageavecnous.com.